Halo guys, jumpa lagi dengan saya. Ini kita mancing jam 10 ini. Agak panas ini, tapi mendung. Udah nggak hujan lah. Ini biasanya kalau siang udah hujan. Kita mancingnya pakai jianghome lagi lah. Timahnya agak gede juga ini. Tokosnya ogawa D40. Udah. Apik tadi. Ini spotnya guys. Kedungan. Alah, udah banget tapi mau makan enggak yang malamnya? Moga mau makan lah. Ini kita pakainya cuma bawa umpan roti klik sisa, nggak bawa cacing. Ini kita mancingnya spot-spot tangkal dulu lah. Nanti kalau udah out kita pindah ke atas. Sini juga banyak malamnya sih. Bismillah lah. Dan mantul. Kaskan. Semoga ada poin lah. Wih, Shoki dapat itu kecil, kucing sama ikan putih. Mau kayak ikan melem mau makan lah. Alah, pemancing kutut lagi di perang sungai guys. Palmon. Iya. Hati mas. Udah agak out ini.
Baru dapat berapa ini guys, melem apa ini, 4 kayaknya. Ikannya banyak banget ya. Lanjutlah, kita mau nyoba ke atas nih. Tuh ada penunggu di bawah pohon, mancingnya di atas nih. Semoga ada yang bawa naik. Aduh guys, nih dapat berapa ini? Wah, kecil-kecil satu. Wih, melemnya juga, wih ada yang gede, lumayan. Ini juga dapat juga ini melem. Sayangnya hujan ini, tuh gelap banget. Ini baru jam 12 sudah hujan lagi kan. Semoga lah nanti bisa lanjut. Oke guys, ini udah reda ini hujannya, tapi masih mendung. Kita lanjut lah. Walah, mambek. Waduh, mau makan gak ini kan? Kita coba-coba lah. Tahu masih mau makan ya. Tuh nggak mampu guys buat mancing. Makin gede ini. Guys, hasilnya mancing 1 jam ini. Bawon saja lah ikannya. Nanti nunggu 1 jaman lebih lah. Kalau nggak hujan ya kita lanjut. Kita mancing lagi lah. Tapi nanti mancing kita di pintu